Вас вітае служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі працуе Ганна Смірнова. Глядзіце ў гэтым выпуску. Патэнцыял беларускіх гігантаў: у Мінску стартавала міжнародная выстава «Інапром Беларусь». Час цяпла: у рэгіёне пачаўся ацяпляльны сезон. Дом без пажару: у Беларусі стартавала рэспубліканская прафілактычная акцыя. А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. Патэнцыял беларускіх гігантаў: у Мінску стартавала міжнародная выстава «Інапром Беларусь». Удзел у буйнейшым бізнес-форуме прымае і дэлегацыя Гомельскай вобласці на чале з губернатарам Іванам Крупко. На палях міжнароднай выставы Гомель і Екатерынбург падпісалі пагадненне аб пабрацімскіх узаемаадносінах. У ліку перспектыўных напрамкаў развіцця знешняга гандлю былі названы пастаўкі прадукцыі гомельскіх прадпрыемстваў харчовай прамысловасці, мясная прадукцыя, шакаладныя і кандытарскія вырабы, маслатлушчавая прадукцыя, тавары лёгкай прамысловасці, мэблі і іншыя. Увогуле на форуме патэнцыял Гомельшчыны прадстаўляе 5 буйнейшых прамысловых прадпрыемстваў. Асноўныя раздзелы выставы ахопліваюць машынабудаванне і кампаненты, металургію і матэрыялы, хімічную прамысловасць, прамысловыя IT, аўтаматызацыю вытворчасцяў і паслугі для прамысловасці. Пасяўную кампанію азімых на Гомельшчыне патрэбна завяршыць да 3 кастрычніка. Такія тэрміны напярэдадні абазначыў прэзідэнт краіны. Аграрыі вобласці працуюць, не збаўляючы тэмпаў. Ужо засеяна звыш 55% ад запланаваных аб'ёмаў. З асноўных культур да завяршэння ідзе азімы ячмень і пшаніца. У лідарах Жыткавіцкі і Рэчыцкі раёны. На іх рахунку звыш 70% засеяных плошчаў. Дожди небольшую коррективу вносят на то, чтобы нужно приостановиться и уделить внимание, допустим, обработке почвы, подготовке ее к севу. Но это не является стратегическим моментом для того, чтобы не сеять. Хозяйства ведут работу, организована работа во многих хозяйствах и в ночную смену по подготовке почвы и по вспашке. Поэтому все прилагают усилия, чтобы завершить как можно скорее озимый сев. Для Гомельшчыны азімыя збожжавыя — гэта стратэгічная частка ўраджаю. Асабліва выратоўваюць яны ў засушлівыя летнія месяцы, калі парасткі, якія набралі сілу, добра супрацьстаяць пагодным анамаліям. У рэгіёне пачаўся ацяпляльны сезон. Цяпло паступіла ва ўсе сацыяльна значныя аб'екты вобласці: бальніцы, школы і дзіцячыя сады. Надвор'е падштурхнула пачаць масавае падключэнне і жыллёвага фонду Гомельшчыны. В связи с ухудшившимися погодными условиями в прошлую пятницу мы начали включать отопление на социально значимых объектах. Это больницы, это медицинские учреждения с постоянным пребыванием больных, детские учреждения, школы, сады и так далее. То есть на сегодняшний день практически все социальные объекты Гомельской области подключены к отоплению по всем районам. Подключение жилищного фонда Гомельской области к отоплению началось с воскресенья. Паводле дзеючага заканадаўства Рэспублікі Беларусь ацяпленне ў жылых дамах уключаюць пры ўмове, калі сярэдняя сутачная тэмпература знешняга паветра складае плюс 8 градусаў і ніжэй на працягу 3 сутак запар. Менавіта такія ўмовы і склаліся ў рэгіёне, што і стала сігналам для камунальных служб пачаць планавае падключэнне. ЖКГ Гомельшчыны заявіла аб поўнай гатоўнасці да ацяпляльнага сезона. Падрыхтоўка да халадоў у рэгіёне вялася на ўсіх узроўнях і знаходзіцца пад пастаянным кантролем галіновых і тэрытарыяльных органаў кіравання. У Гомельскім абласным культурным цэнтры прайшло ўрачыстае мерапрыемства, прымеркаванае да Дня пажылых людзей. Яго галоўнымі гасцямі сталі ветэраны жаночага руху, тыя, хто стаяў ля вытокаў стварэння Гомельскай абласной арганізацыі «Беларускі саюз жанчын» 30 гадоў таму. Сёння ў арганізацыі, якая аб'ядноўвае 18 тысяч жанчын па ўсёй вобласці, рэалізуецца вялікая колькасць сацыяльных праектаў, закладзеных яе заснавальніцамі. Сегодня мы встречаемся, у нас организован прием для тех, кто стоял у истоков образования Белорусского союза женщин 30 лет назад в Гомельской области. Возглавлял и предприятия, и районные организации Белорусского союза женщин в районах. Очень важно, чтобы эти традиции, которые заложены были предыдущими руководителями, они, безусловно, были продолжены. Пераемнасць — вось галоўны прынцып, які сёння аб'ядноўвае ўсіх удзельніц Саюза жанчын. Вопыт старэйшага пакалення знаходзіць адказ у энтузіязме і новых ідэях маладых. Мы, Союз женщин, постоянно проводим мониторинг, что нужно матери, семье, детям. И на основании этого и нашего жизненного опыта вносим какие-то предложения. А сегодня в Белорусском союзе женщин очень много проектов интересных, содержательных. Белорусскому союзу женщин зеленую дорогу, расти и развиваться, чтобы туда приходили молодые, талантливые, неравнодушные женщины. Мы всегда готовы их принять к себе. У ходзе сустрэчы ветэраны дзяліліся ўспамінамі аб рэалізацыі першых маштабных ініцыятыў, сярод якіх прапанова аб устанаўленні свята Дзень маці, і аб цяжкасцях, якія даводзілася пераадольваць устанаўленні арганізацыі. Убачыць гісторыю на ўласныя вочы: Гомельшчына і Чэлябінская вобласць дамовіліся аб арганізацыі сумесных тураў. Заключанае пагадненне стала вынікам Гомельскага эканамічнага форума. Адзін з галоўных кірункаў — ваенна-патрыятычны турызм. Падрабязнасці раскажуць нашы карэспандэнты. Рукі сцябліны цягнуцца ўгору. Менавіта з гэтых слоў і пачынаецца турыстычны маршрут, прапанаваны калегам з Чэлябінска. Самае сэрца абласнога цэнтра — гэта не толькі прыгожы пейзаж, але і сапраўдны урок гісторыі, на кожным кроку якога рэальныя жудасныя факты ваеннага ліхалецця. Здесь явственно проступает как раз вот эта тема уничтожения огромного количества людей. Та система оккупационного режима и те варварское, по сути дела, отношение и к военнопленным, и к просто жителям. Ну, в общем-то, об этом надо знать, об этом надо помнить, чтобы это никогда не повторилось. Менавіта гэта і паслужыла нараджэнню ідэі аб тым, што месцы памяці Гомельшчыны патрэбна наведаць не толькі жыхарам нашага рэгіёна. Чэлябінская вобласць зацікавілася дадзеным маршрутам. У межах пагаднення плануецца сфарміраваць групы школьнікаў, якія ў бліжэйшы час адправяцца ў гістарычнае падарожжа. Мы обсудили еще такие моменты о трансграничных маршрутах непосредственно в будущем, если все, я уверен, что это станет популярным направлением для челябинских туристов, популярным направлением для гомельских туристов. Впоследствии у нас же все-таки есть аэропорт, и я думаю, что в будущем решится, как бы, надеюсь, решится вопрос о том, чтобы прямые рейсы летали из города Гомеля в Челябинск и наоборот. Каб зацікавіць падрастаючае пакаленне, шукаюць новыя падыходы. Так, да прыкладу, на партызанскай крынічцы арганізавалі квесты, інтэрактыўныя пляцоўкі, каб асновы гістарычнага мінулага пазнаваліся праз гульню. Было бы странно не воспользоваться такой обширной территорией, такими потрясающими декорациями аутентичными. Те же самые прятки можно обыграть под поиск диверсантов, партизан. Соответственно, обычная игра становится чем-то более увлекательным и насыщенным. Более того, буквально каждое, в общем-то, задание имеет свою историческую подоплеку. Прежде чем объяснить условия, мы рассказываем, чем это аргументировано. Акрамя гэтага, ў планах чэлябінцаў пазнаёміцца з культурнай спадчынай вобласці, пры гэтым расійскі рэгіён прыадкрывае і свой турыстычны патэнцыял. І менавіта гэта становіцца новым вітком развіцця ўзаемаадносін. Тацяна Піменёнкава, Валерый Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель». Прайсці 42 кіламетры за 7 дзён: з 29 верасня па 5 кастрычніка ва ўсіх абласных цэнтрах краіны пройдзе унікальны пешы онлайн-марафон. У Гомелі пляцоўкай для мерапрыемства выбрана тэрыторыя палацава-паркавага ансамбля. Усе жадаючыя змогуць прайсці 7 кіламетраў у бадзёрым і камфортным тэмпе. Асаблівасць марафону ў тым, што кожны дзень будуць выкарыстоўвацца розныя стылі хады. Калі вы жывяце ў іншым населеным пункце, можна ўдзельнічаць дыстанцыйна. Проста пройдзіце свае 7 кіламетраў у сябе ў горадзе. Мероприятие пройдет в режиме онлайн. Для участия необходимо иметь фитнес-браслет и онлайн-регистрация на сайте клуба белых ходоков. Первый день город Гомель по Дворцово-парковому ансамблю в 7 километров или 10 тысяч шагов. Так, потом остальные дни, значит, это будут наши областные центры Республики Беларусь. И завершающий день — это Всемирный день скандинавской ходьбы. Так, это финишный день, который у нас пройдет тоже в городе Гомеле. При себе необходимое оборудование, специализированная палочка для скандинавской ходьбы. Ну и хорошее настроение. Кожны этап накіраваны на развіццё сілы і трываласці. Удзельнічаць могуць усе жадаючыя, як жыхары Гомеля, так і іншых рэгіёнаў краіны. Марафон прымеркавалі да месяца экалагічнага турызму, а завяршыцца ён сімвалічна ў восеньскі дзень хады 5 кастрычніка. Удзельнікаў, дарэчы, чакаюць падарункі, бясплатныя абанементы ад фітнес-цэнтраў і студый Гомеля, а таксама унікальныя друкаваныя выданні. У вёсцы Сеўрукі пад Гомелем пры будаўніцтве дамбы на рацэ Сош была знойдзена каштоўная знаходка. Дзесятак мораных дубоў, якім, па ацэнцы спецыялістаў, далёка за 1000 гадоў. Падрабязнасці з месца падзей у матэрыяле нашых карэспандэнтаў. Мораны дуб – гэта унікальны матэрыял. Для яго стварэння прыродзе неабходна тысячы гадоў. Дрэва здабываюць з глыбіні рэк і балот у тых месцах, дзе яно расце дзесяткі стагоддзяў. У выніку змены рэчышча і размыву берага, на якім расла шырокая дубрава, магутныя расліны апынуліся пад тоўшчай вады. І ўжо глыбока на дне, дзякуючы наяўнасці ў сваім складзе дубільных рэчываў, яны жылі тысячы гадоў пад вадой. Это природный, это экологический, очень безупречный материал. И он на клеточном уровне абсолютно безупречен. У него огромный культурно-исторический потенциал. Имеет огромную цветовую гамму. В нем сочетаются цвета всех видов ценнейшей древесины. И в то же время нет ни одного ствола одинакового материала. Полностью нет. Калі нарыхтоўка звычайнай драўніны, будзь гэта ігліца, бяроза або бакаут, звычайны аперацыйны працэс, то ў выпадку з натуральным мораным дубам працэс складаны, працаёмкі і кваліфікуецца як здабыча прыроднага рэсурсу. Дрэва трэба на дне падрыхтаваць да ўздыму, затым, выкарыстоўваючы сур'ёзную тэхніку або механізмы, падняць шматтонную здабычу, прытым вага дуба можа дасягаць 20 тонн. Наперадзе самае цяжкае катаванне, захаванне і якасная сушка. Мораны дуб – ідэальны выбар для розных галін прамысловасці, будаўніцтва або мастацтва. Віктар Расолаў не па чутках ведае, што такое працаваць з дрэвам, таму што калісьці сам навучаў будучых майстроў гэтага рамяства. Я сейчас вот занимаюсь больше раньше ложками, ковши, там, ладьи. Сейчас я уже перешел на мелкую пластику. Насколько я знаю, мореный дуб материал довольно податливый, но там есть один недостаток. Он когда лежит в реке, там, он же потрескан, как правило. В трещины забивается песок и очень быстро садится, ну, любой инструмент. Но бывают куски цельные, там он довольно податливый материал. Режется во всех направлениях, пластичный, полируется хорошо. Гомельская вобласць з яе балотамі і шматлікімі рэкамі багатая на гэты вельмі далікатны матэрыял, але праца з магутным дрэвам патрабуе павышанай павагі і не трывае некваліфікаванага падыходу, які можа прывесці да вельмі адчувальных фінансавых страт. Міхаіл Сяніцын, Валерый Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель». У Беларусі стартавала рэспубліканская прафілактычная акцыя «Дом без пажару», арганізаваная Міністэрствам па надзвычайных сітуацыях. У Гомельскім раёне з пачатку года адбылося 100 пажараў, у выніку якіх загінула 8 чалавек. Лічбы несуцяшальныя, а таму нагадаць насельніцтву, як бяспечна абыходзіцца з агнём, лішнім не будзе. Посещаются домовладения пенсионеров, многодетных семей, семей, воспитывающих несовершеннолетних детей, а также домовладения граждан, злоупотребляющие спиртными напитками. Гражданам разъясняется требования пожарной безопасности, изучается состояние печного отопления, наличие и исправность автономных пожарных извещателей. С гражданами проводятся противопожарные инструктажи. Маштабнае прафілактычнае мерапрыемства закранула ўсе раёны вобласці. Асаблівая ўвага дамаўладанням адзінокіх, інвалідаў і шматдзетных сем'яў. Акрамя таго, на кантролі жыллё грамадзян, якія вядуць асацыяльны лад жыцця. В преддверии отопительного сезона обращается внимание на состояние печного отопления и его исправность. При выявлении нарушений гражданам вручаются рекомендации по их устранению. Работа арганізавана і ў фармаце дыялогу з насельніцтвам. У ходзе гутарак жыхарам даводзяць аператыўную інфармацыю аб пажарнай абстаноўцы ў рэгіёне, прыводзячы прыклады рэальных трагедый з-за неасцярожнага абыходжання з агнём або парушэнняў правілаў эксплуатацыі электраабсталявання і пячнога ацяплення. Асобна абмяркоўваецца тэма дзіцячага свавольства з агнём. І напрыканцы выпуска пра надвор'е. Беларусь адчувальна ступіла ў восеньскую прахалоду. З прыходам антыцыклону адчувальна панізілася тэмпература. У бліжэйшыя дні атмасферны ціск застанецца павышаным, а паветраныя масы працягнуць паступаць з поўначы. Гэта значыць, што чакаць камфортнага цяпла не даводзіцца. Адзнакі вышэй плюс 20 больш не актуальныя. У цэлым прагназуецца устойлівы перыяд спакойнага надвор'я з выяўленымі сутачнымі ваганнямі тэмпературы. тэмпературы. Верагоднасць начных замаразкаў застаецца высокай. Ноччу і раніцай чакаецца слабы туман. На працягу сутак на фоне павышанага ціску прагназуецца пераменная воблачнасць. Ноччу плюс 5, плюс 7, днём плюс 11-13. Вецер усходні моцны, парывамі да 9 метраў за секунду. З клопатам аб галоўным. У Беларусі назіраецца рост эндакрынных захворванняў. У іх ліку цукровы дыябет, астэапароз, паталогіі шчытападобнай залозы, якія да таго ж пагаршаюцца наступствамі чарнобыльскай катастрофы. Нягледзячы на складанасць сітуацыі, у Беларусі створана эфектыўная сістэма дапамогі такім пацыентам. А для гамяльчан з сённяшняга дня паклапаціцца аб сваім здароўі будзе яшчэ прасцей. Спецыялізаваны медцэнтр «Эмі» адкрыўся ў самым цэнтры горада на праспекце Леніна 29. І гэта пра комплексны падыход да праблем эндакрыналогіі, метабалізму і імуналогіі. Здаровую тэму працягне Ірына Драбышэўская. Щитовидка далеко не всегда дает о себе знать. Часто выдает проблемы косвенно, лишний вес, усталость, а может и память подводить. Процедура УЗИ покажет все, что скрыто. Если сделано вовремя, то болезнь можно вылечить и предотвратить, советует врач-эндокринолог и директор нового медцентра Георгий Романов. Мы рекомендуем каждому пациенту один раз в год хотя бы пройти УЗИ щитовидной железы, потому что выявляем очень много патологий, узловой зоб выявляем, аутоиммунный тиреоидит, нарушение функций. Могут отсутствовать симптомы, а бывают очень неопределенные. Опытные медики знают, любую проблему надо решать комплексно. Оттого и подход к работе в новом медцентре соответствующий. Аббревиатура ЭМИ означает эндокринология, метаболизм и иммунология. Ведь часто бывает так, решение одной проблемы находится на стыке разных специальностей. Сегодня много пациентов, которые имеют проблемы с гормонами. Есть дефицит йода в регионе, сказалось последствия Чернобыльской катастрофы, есть проблема роста ожирения диабета второго типа. Поэтому здесь решили сконцентрировать помощь именно для этих категорий пациентов. Рассказать, как правильно лечиться, как не допустить заболеваний тяжелого, такого как сахарный диабет второго типа, как остеопороз. Здесь работает команда в тандеме. Гинеколог с эндокринологом, лечение остеопороза и менопаузы, гинеколог и терапевт, уролог и эндокринолог для лечения дефицита тестостерона. Пациентка со стажем Наталья знает, витаминотерапия хорошо, но контрольное УЗИ еще лучше. Есть и правило. То, что сложно вылечить, можно предотвратить. Поэтому женщина регулярно на приеме у врача. Я вообще обратилась с остеопорозом. У этого врача я наблюдаюсь уже давно, 15 лет, поэтому решила опять продолжить у него в новом центре. В ЭМИ диагностика консультативный профиль. Здесь лечат патологии эндокринной системы, иммунитета и обмена веществ. Причем как у взрослых, так и у детей. Можно сделать комплексно УЗИ, пройти полный спектр гормональных исследований и анализов крови. Кстати, среди новых направлений иммунодиетология. Место же, где можно позаботиться о своем здоровье, находится в самом центре Гомеля по адресу проспект Ленина, 29. Ирина Дробышевская, Игорь Марищенко, телерадиокомпания «Гомель». Гэтыя і іншыя навіны вы можаце знайсці ў нашым тэлеграм-канале, а таксама на сайце ў інтэрнэце па адрасе tvrgomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі для вас працавала Ганна Смірнова. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры. Эфир телеканала «Беларусь-4» продолжает де-факто. В студии Ирина Гладченко. Здравствуйте. В Гомеле произошло ДТП и есть пострадавший. Бесправный водитель мопеда, находящийся в нетрезвом состоянии, двигался по 8-му переулку Ильича. Выехал на запрещающий сигнал светофора, где столкнулся с автомобилем Volkswagen. В результате водитель двухколесного транспорта упал на проезжую часть дороги, где на него наехал автомобиль «Лада». С телесными повреждениями пострадавший госпитализирован. В Кармянском районе при пожаре погибла женщина. Возгорание жилого дома произошло в деревне Октябрево. Хозяйка была обнаружена на полу возле кровати в жилой горящей комнате без признаков жизни. В результате пожара уничтожена кровля, повреждено перекрытие, стены и имущество в доме. Обстоятельства и причины произошедшего устанавливаются. Уважаемые зрители, будьте внимательны и осторожны при обращении с огнем. Исключите курение в постели. Не выбрасывайте непотушенные спички и окурки. В случае чрезвычайной ситуации звоните спасателям по телефону 112. В Добрушском районе случился пожар в агрогородке Васильевка, загорелся гараж. В результате возгорания уничтожены кровля, микроавтобус и имущество в строении. Вероятная причина произошедшего – нарушение правил эксплуатации электросетей и электрооборудования. В одном из сельских населенных пунктов Мозырского района неизвестный проник в дом и похитил имущество. По следу пальца руки удалось выявить злоумышленника. Специалист Мозырского межрайонного отдела Государственного комитета судебных экспертиз осмотрел место происшествия и на оконной раме, с которой было выставлено стекло, изъял след пальца руки. Проверка следа по базе данных установила его принадлежность гражданину, ранее судимому за совершение имущественных преступлений. Мужчину задержали, он сознался в совершении кражи. По данному факту возбуждено уголовное дело. Между тем, в Мозыре мужчина тайно вынес из дачного дома бензопилу. Сотрудниками уголовного розыска оперативно была установлена личность злоумышленника. Им оказался местный житель, который проживал с сожительницей недалеко от места преступления. Мужчина проникал в дом дважды через окно путем отжима оконной рамы. Похищенное в дальнейшем нарушитель продал денежные средства, потратил на личные нужды. Строительный инструмент изъят правоохранителями. По данному факту возбуждено уголовное дело. На этом выпуск завершен. Оставайтесь с нами и берегите себя. Я Ирина Гладченко. Благодарю за внимание. Мозырская «Славия» добыла победу в центральном матче 23-го тура чемпионата Беларуси по футболу высшей лиги. Выездная виктория в игре с лидером первенства – лучший ответ всем, кто в последнее время критиковал подопечных Ивана Биончика. Поединок получился зрелищным и богатым на события. «Славия» первой пропустила, однако благодаря дублю Иванова еще в первом тайме вышла вперед. По истечению часа игры гости упрочили свое преимущество. На этот раз отличился Полос. Хозяева под занавес встречи еще раз огорчили плотника, но на итоговый результат это не повлияло. 3-2 победа мозырской команды. Порадовал в эти выходные своих болельщиков и Гомель. В матче с Молодечно все ключевые события уместились в первый тайм. Симоненко открыл счет на 23-й минуте и вывел зелено-белых вперед. Спустя 10 минут гости восстановили равенство на табло. Однако в компенсированное время свое слово сказал Адеола. 2-1. Белорусские пловцы завоевали 8 личных медалей во второй день соревнований в бассейне на третьих играх стран СНГ в Азербайджане. В понедельник наши спортсмены добыли в индивидуальных видах программы 2 золотые, 3 серебряные и 3 бронзовые награды. Двукратным чемпионом форума стал Всеволод Сороковик. Также медаль высшей пробы завоевала Анастасия Василенко. Белорусские спортсмены завоевали 5 медалей в первый день соревнований по тхэквондо на третьих играх стран СНГ. В понедельник за призы мультиспортивного форума боролись 7 наших спортсменов. Из них на подиум поднялись 5. Лучшим в весе до 54 килограммов у парней стал Александр Козлов. Серебро в категории до 62 завоевала Валерия Смычкова. Также второе место занял Михаил Дедович, а Максим Бондаревич и Диана Толкина стали бронзовыми призерами. Александра Соснович не сумела пробиться в четвертый раунд турнира WTA 1000 в Пекине. В поединке 1/16 финала белоруска, у которой 130-я позиция в мировом рейтинге, уступила Марте Костюк, занимающей 28-е место. 4-6, 2-6. Соревнования в китайской столице завершатся 5 октября. Белорусские шахматисты завоевали 4 награды юниорского чемпионата мира в Перу. На счету нашей команды 1 серебро и 3 бронзы. Денис Лозовик занял второе место в молниеносной игре и показал третий результат в быстрых шахматах. Бронзовыми призерами у девушек стали Варвара Полякова и Александра Тарасенко. Белорусские завоевали 15 медалей на третьем этапе Кубка сильнейших спортсменов по художественной гимнастике, который прошел в Казани. В активе наших граций 2 золота, 4 серебра и 9 бронзовых наград. В заключительный день турнира состоялись финалы в отдельных видах. В групповых упражнениях сеньорок сборная Беларуси завоевала медаль высшей пробы в композиции с лентами. У юниорок представительницы нашей страны выиграли 2 бронзы. 3 личные медали у сеньорок завоевала Дарья Веренич. В ее активе 2 серебра и бронза.